küçük bir hile video başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da size küçük bir hile göstereceğim. Buradan evlere geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir tane bu hile şöyle şömineye girme hilesi. Buradan ondan sonra o bebek evi var ya, onun iki üstünde bir iki arabalı evi, şurada gördüğünüz arabalı evi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu arabalı evde ondan sonra arabalı evimize giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan şömineyi açıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika dur. Şömineyi açıyorsunuz. Ondan sonra şuradan gelip buradan değil. Buradan gelip boyunuz 0,4 yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan şömineye girebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şömineye girebiliyorsunuz. Bunu ben buldum. Böyle şöminenin içine girebiliyorsunuz. Bakın şöminenin içindeyim arkadaşlar. Burada böyle bir mangal yapıp pişirebilirler. Burada yani ama boyunuz büyükken giremiyorsunuz. Böyle küçük bir şey, boyunuz 0,4 yapıp şöyle girin. Şöminenin içindeyim. Çok güzel. Bakın şöminenin içindeyim. Çok güzel abi. Arkadaşlar, böyle hilelerin gelmesini istiyorsanız söyleyin. Görüşürüz. Bay bay.